Mwancho murigirirya ogosaro ko mwana munyaroka ngati amangana yagende tukikirigwa nibyombe ibono byarokane ko mochia ogosaro kagati ebyombe byo ngamune kyombe kerekia Young Women Democrats ebyombe byo oborarya nsemo yoko igerera obweno manyabanto abegone nsemo yoburindia somo yigokolekana seri tukolia lero igyombe byonsi yasobwamo byagike iryo gosaro kubuno murikeito Brighton Makori agotomanya kubatikana nebikorwa byogosaru kwa bana banyaroka sorongo rwa Gusii ni babono watani aho banyarire bawe sokinago chamo iriko ikeringa iyo yarorekene ko iremeli sorongo rwa Gusii Esinas Nyaramba no muteneri wekyombe kya Young Women Democrat ibono onyarire kubatana nebyombe binde irikurwani ngane iyo sorongo rwa Gusii kyombe keiga noko bwatarana nebyombe binde bironsembe sibio global media campaigns on ending FGM, frontline in ending FGM, na chi organization kinde chesko ntoige tase twarenga tinga ntotake yego tware meeting litukoli yale tobate meeting na bantu bakora kwa security agencies tonyare kubora ninga ninkitogo kora tonyare gukora lingane liga lyo gusara umwana umwisike asengento yake yale kandenga Kisii FGM oya tige tukoririya terwa chaya moroto urenge gesaga nobere mukungu orabere musubati tukaira na tugaswa gusara abane bingwerere tukaira na sinya gitari FGM ere Gusii igekoro kwangegere medicalized boigo ni gatwera buna bono iga autogotena ase 84% in Kisii County na Nyamira yatobwatia na 83% ti county chinde chia kodre ti tribe chinde bisakubinde bya kodre indugo tawo kodre gentekeiga tutigare tobwato muremba abana beto bakine bali biya David Ose kongoru sekyombe yokurwanirira obwene bwo manyabanto amana yo kwarukia abana baiseke abantu baminto nonya aitetekare yaraka ninga nande bado nareo inga tutika abana beto bamera muna bakora tendo kieke muna batungire ntonya konya kubachokora konya kubaura kisimu kadi cyabo muna abande bagotera tubatige bakine muna baribo egere chinka kitware riberera chinka kitware omorembe chinka kitware obuya korwa sensemo yebigambero Davin Nyabiya Kinere. We have legal frameworks that are against female genital mutilation. One is Children Act. It defines who a child is and provide that a child should be protected. Okobono na kokoboli aruregochi sabamenyi. We therefore wish to tell the public that is committing that act of female genital mutilation is against the law and there are consequences of the same. Korwa sekyombe keri ya community policing twabere tokunyakorera muri kiongozi ge kyombe gitu ya community policing twabere tokunyakorera tokutume warning yetu nga whoever is going to be implicated esokonyorekana akoimuki umwane nyaruka bayira bachikomwaruki bobisi and other medical practitioners bali bakubwaterana kwanda kuiro mwana bware nyangi bamwarukia. We'll apprehend them and hand over them to the authorities. We are not going to scare them either. Ngano ene complainant iso muibuli na ataka go pull out of this issue. We'll only fight for the rights of the kid. Ensemo ya bagambi nero tutigirimaega biete irune chingaki na byagikeri gumonno ne serikali ya Kenya bono tutagete omugusii bwenspi twerusana ni netabie yogosara abana kinyaruka batige buna bari ine tabiera kobeke echera semiaka na egosariria ndake na nubugima bwao Guribotere gataseni Candice TV ere Brighton.